Oiméne nde plazo og̃uahẽva Ñanaramovéima oreho hague Como che constante upe ne ndive Entero mba'énte asoportapáva Ñande rehehápe tahasa hasáva Marave ndoikói asufri hague. Jepe ipukúma pe repore'ỹ, che paciencia-véta nderehe ahávo. Jahecha mba'épa al fin al cabo, ndehegui upéi che ahupyty. Ha una confianza ko ñande reity, al menos ko chéicha ñanebuenoitérõ. Si che ndaikuaái ág̃a pe ko'ẽrõ, añohẽvarãipa ko che resay. Carles Gerardo. Peteĩ ka'aruetépe ahami upe reimehápe, aimo'ãgui che upépe rojuhúta gueteri. Ahakuévoma voi che pirĩ ha che ahóva. Nimora'e la oikóva rehoitéva chehegui. Upéinte che apyta, che raperã ndaikuaái. Ha imposible ndaimo'ãi la rejapóva cherehe. Reikuaáke che jave sufrimiento che ahasáva. Ojei peve che akãgui upe rejapo va'ekue. Opyta ko che ndive peteĩ consuelorã. Ndavy'ái jave g̃uarã upe ne ra'ãngakui. Ka'aguy resayumi tĩryhápente aikóva. Rombyasy ág̃a ha'éva rehoitéma chehegui. Carles Gerardo. Peteĩpa ñande ka'arumi maymáva tenduharakuéra péina romoñepyrũ hína tembiapo ko'ã ko árape viernes 14 de octubre ñamo'ã la mitã potaite jeýma ko ñande mes de octubre jahopa pota jeýma karai octubre sa mba'etekópa ñande ka'aru la gentekuéra ñande ka'aru porãmba ndéve porque viernes este día ñande ka'aru porã hína lo mitã porque viernes ma hína viernes de todos de viernes de soltero soltera la oĩvéa ha iporã péicha ñakonverti jeýma hína oñondivekuéra kóva ha'e hína ñe'ẽasã iropýva tetãgua purahéi 96.5 péicha omosarambi yvytu apỹi rehe purahéi Paraguái porã ñanemba'eteetéva ñande polka paraguaya ijukýva hína che irũ ikatu hag̃uáicha ñag̃uahẽ pene tapỹime tory ha joayhu ha'e vy'a kunu'ũme. Mokõi tekove pende rayhupára. Purahéi porã jeporavópe Oscar Ramón Mendoza, ñe'ẽngatúpe Adelio Méndez. Ja ro'éma peẽme hína mba'éicha joaitépa pende ka'aru. Rome'ẽ hína ore aguyje Tupã marangatu ipu'akapáva yvy ári ha yvágape, ome'ẽre oréve hína po'a ha tesãi. Ñaimemi hag̃ua pende apytápe durante 120 minutos. Purahéi Paraguái ha ñe'ẽ guarani repe. Ore pytyvõ hína ko tembiapo Motorrepuesto CR, el amigo Cristian Roja mba'éva, Metalúrgica Velázquez, el amigo Luis Alberto Velázquez, Show Center Karaoke, Néstor Villanueva, jefe de la comisaría quinta, comisario Leonor Barrios, Loga y asociado licenciado Aniceto López. Ko'ãva hína ore moirũ ikatu hag̃uáicha ñahendu ñande purahéi Paraguái porã ko'ã ko tembiapo guive. Ha iporã hína ña oĩma hína habilitado 0984 304 170. Ikatúntema peinvia pene mensaje ha pehenói romog̃uahẽ hag̃ua pene rendápe purahéi pejeruvéva. Ñaguerekóma hína ñane retã Paraguáipe las 6 ka'aru ha 9 minutos. Javete péina rombosako'i jevýma purahéi Paraguái porã peichaite he'íva. Rombojeguakávo pene tapỹi la gentekuéra ja rombohyapýma hese yvytu rehe. Demasiado ningo che suerte siento guaminte coseta. Umi botella porã porãvéva enterovéva nde che rayhu. Ha che jupe añeporandu aikuaasémi mba'éichakuépa amantene la che cartelera ápe ha pépe ajejuhu. Ndajequejái ko che kuevy'ári mamo ahápente avy'áva. Ama'erãiko ajalavata nipo aikóta apurea. Che ha'emínte ko che togua igustoitéiko ra'e la péicha. Amantenéva che cartelera añeha'ã ko ani opa. Ya pehendúmavo los amigos che purahéipe péicha he'íva. Amombe'u nde como artista tojekuaa che rapykuere. Ja opytáma haguére ñe'ẽngarãva ko'ã ha'éva. Amantenéva che cartelera che suerte-tegui ág̃a peve. Que la tata oguekua yva nde sinti voi gore mbojepopa. Señora. Opave mantenerse, hay buen consejo que me seguí. Hasta rogata de tan de suerte, tan de feliz. Ya me despido, colleja, y ya a cada uno ya seguí. Yo ahora manteca tú no es a mí. De costumbre de bailar, ya se de la vida. Ya que caiterima, voy a mi maguare. A me llené, a esa de presencia. Eres comida paciencia, mi si mi hace. Ay, guaya, pero sé, no faltará tu cariño. Baja el tengo lo mismo, ella es cubanina. Y a allá costumbre y tema. Hacer la tía bella, la otra se moñe. Roja y hombre, ningo y gusto solar. Hace ayer poco amante en el altar. Año miente la vergüenza. Bandeja esta pesa, ya yo y cupo anda yande. Ñahendúparamo péicha mbohapy purahéi ijukýva romog̃uahẽhína pende tapỹime la gentekuéra. Roipota upéi hína avei pe ime orendive hína vy'a ha'e torýpe. Ikatúnema hína peñempi'a pene mensaje de texto en WhatsApp ikatu avei hína pehenói ha ikatu hag̃uáicha ñeime oñondivekuéra ñemongetã peñanduka hag̃ua peẽme purahéi pejeruvéva. Anína pene ate'ỹtĩ ani este na pende saldo imba'éramo che avisánte arã ikatu hag̃uáicha jakay'a peẽme aja oĩta okara. Peichaite pende calidad hína nde bárbaro. Sapy'ánte oiméramo ku ndapeguerekói hína saldo de llamada che renói hag̃ua ko'ápe, che avisa. Jakara peẽme ha ikatu hag̃uáicha che renói. Mba'éicha la ndaisaldo imavoína nacherenóita hikuái ajépa okara. Metalúrgica Velázquez ojapopaite hína trabajo opaiteichagua. Tinglados, toldo, reja, baranda, portones, plegado de chapa, canaleta, perfil L y Z, compera y babetas. Nera'arõ hína dos cuadras rejepoívo Petro Pargui, Avenida Acosta Ñu rembe'yetépe, teléfono 0984 300 518 Luis Alberto Velázquez mba'éva. Show Center Karaoke nera'arõ hína Colegio Emanuel-gui rejepoívo hína media cuadramínte voína. Reñembojákena upépe revy'aséramo lo mitã. Retopapaite hína bebida opaiteichagua ñane retãme guare ha tetã ambuépe guare upéicha avei. Ijaraite oñangareko hína torypaitépe iclientekuéra rehe. Néstor Villanueva avei hína domingokue sapy'ánte ku rejopyse chupe asado ojepapyremi hína che irũ. Péva hína ikatu ne mba'emoangekói 0986 338 411. Rejapo nde pedido hína avei reikũmbýma chupe hína asado ojepapyre hetemi hína che irũ. Jefe de la comisaría quinta, comisario Leonor Barrios, omombarete hína ko tembiapo ñehendu hag̃ua ñande purahéi Paraguay porã 96.5 guive. Loga y asociado licenciado Aniceto López, apertura de sociedades, asesoramientos contables y laborales y cierre de negocio. Avenida Marical López, edificio Sommer, planta alta, Penerano. Teléfono 0983 614 502. Motorrepuestos CR oguerekopaite repuesto opaiteichagua hína moto peg̃uarã ojapopaite hína trabajo avei mecánico péva hína anexo gomería avei soldadura parte eléctrica ojapopaite hikuái hína profesional omba'apo nera'arõ hína Villa San Francisco entrada reike peteĩ media cuadramín 0631 21 244 0985 181 731 Cristian Luis Roja mba'éva moto repuesto CR. Ahí por ahí ñahendu viernes 14 de octubre iporã avei ñane tiempo piro'y asy ha ha'etéku iporãma hína ñane tiempo ajépa ja jaurĩma kuarahy porã ko arakuápe ha iporã avei ajépa ñakomparti oñondivekuéra hína tory ha joayhu kunu'ũ apytépe purahéi Paraguái porã 96.5 guive ñahendu jevýma oĩ purahéi peichaite he'íva ja mbohyapúma che yvytu rehe. Ag̃uahẽ ko reimehápe ndéve añónte apurahéivo rehendu hag̃ua ha'érõ rasaite rohayhuha. Aipotánte rerovia ndénte acha rohorýva yvoty ponderapýva hi'ãitéva hetũmba. Nde rehente henyhẽgui che mborayhu kohenóiva mantereícha ndekóiva rohecha seve seve. Ojajáiva ne ma'ẽ mbyja ko'ẽnte voíva nde tyvyta ipo'imíva jasy ra'y pyahuete. Ne remepyta asýgui rosa poty ojoguáva repukavývo ojekáva nde jupe peve hag̃ua. Aitete che po'a aipytemi aikokuévo ha ndavechañuakuévo ndajurakuápe ta'a. Nde retikuri guasúva yvága ñongatuhára che mopirĩpirĩmbáva remombu'évo ahecha. Che ha'e nde rayhuha añeteko ha'e ndéve eme'ẽmíntena chéve ne kunu'ũ tapera. Nderesaráimapa chehegui, che pe'áma Parakágui. Entonces che ko'águi aháta ñehungi. Che nde rohayhueteíva, nde rapykuéri aikóva. Che añomínte ajahe'óva ñaimo'ã tyre'ỹmi. Mba'épa mi virgencita, mba'e ajapo nderehe. Rejúvo che aborrece, motivo che ndarekói. A mí me tiene cautivo umi amerece'ỹva. Che rupi ha che reitýva, muy lejos me lo olvido. Oh, bella esperanza, en esta hora bendita, porque nde ningo mi vida, opáma ne mborayhu. Ñandejára chembou en este noble camino. Apagado che destino, ndéve añónte rohayhu. Ni michĩ ndachepochýi nendive mi adorada. Más que solo lo pensaba ndavy'áinte che añomi. Upévare amoĩ Ñandejárape che po. Nde rayhúnte taiko ha upéicha tañehundi. Mba'e piko ko oikóva che rekove mboriahúre? Ou hag̃ua la de dicha che mosufriaichaite. Che yvotymi porãite óga jere oadornáva itaperéma ko'ág̃a. Ipore'ỹ che masẽ. Nacherendái mamove techaga'u che jopýgui. Che mbaraka che rũgui che resay añohẽ. Che añorei añe'ẽ apurahéi ndavy'áigui ha ku hese apenságui. Ko pyharérõ ndakéi Che añorei añe'ẽ apurahéi ndavy'áigui ha ku hese apenságui ko pyharérõ ndakéi. Nde réraminte ko'ág̃a manterei ahenóiva. Eju jeýna che pype topytu'u che ag̃ami. Jaiko jeýne torýpe ymaguaréicha mi vida y esa gloria perdida tou jey avei. Erekomínte presente ko tapemi jaseguíva. Mbyteteha mi querida ndovaleiha ne ñaña. Ipahaite ko aipota rehendumi esta queja ha'e jeýta rogando reju jeýnte hag̃ua. Ipahaite ko aipota rehendumi esta queja ha'e jeýta rogando reju jeýnte hag̃ua. Ko purahéi péicha ñahendu paramo mbohapy purahéi ko'ãva ha'ína ñande mba'etéva ñande polka paraguaya lo mitã toitemi péicha ajéva ñahendu ramo hína purahéi kyre'ỹ porã. Hablando de purahéi kyre'ỹ porã hína ituitemíva purahéi og̃uahẽ che mensaje oje'i las 4 mbovymi, para las 4 rupi ajépa tempranoiteíma ko. Che clase horario hína las 6 hasta las 8. Ha María Lina ohenduse kuri igustomía purahéi he'i atopa la mensaje ajépa ha entonces ag̃aiténtema ñahenduka ndaipurahéi igusto'ỹ la purahéi Paraguái. Este kuñáme omoñe'ẽ memete la jahendu hína pe purahéi ha igustokuete voi ñahendu. Pero igual ajépa jasaluda kuñakarai ña María Lina este ohenduse umi igusto formal he'i ndaipóri problema ag̃aitéma ñahendukáta chupe ha'e ogustáva chupe purahéi área 6-pe. Hola, don Adelio, está repurete tu programa, pasa la música Virgen querida. Bueno, ñande socio, ojekuaa pe omba'apo hína ha'éve mba'étiko computadora-pe ajépa ha ohenduse hína purahéi Virgen querida he'i ag̃eténema jajokuáita hendapete purahéi ha'e hembijerure ñande amigo ipedido. Ndaipóri problema. Ha kyre'ỹme lo mitã ñaime hína, kyre'ỹme ku ky'a'ýicha ky'a'ýngo ikyre'ỹetemi. Ha'e nde informa nde nde jagarra la ky'a'ýpa ndépe ndépe ikuaa la ky Oscar. Mitã akãre mba'e oñe'ẽ culebra akã sapy'a nde piojo. Ha upéva ko San la ita'ýra ejagarra hag̃ua hasyetemína. Upéva rangue je'e la ky'a'ýicha isaraki oje'e ajépa. Kyre'ỹme he'i, ha'e kyre'ỹetemi. Ha upéicha orave hína ko'ápe ore kyre'ỹetemi hína romomaiteívo hína maymáva tenduharakuérape ha purahéi ñe'ẽ guarani reve péicha rojokuái jepínte yvytúpe ko'ãpỹi rehe. Ha pende gustáva lo mitã peinvia pene mensaje ndaipóri problema ñahendukáta peẽme purahéi pejeruvéva. Ha umíramo hína ndaperekói la sala tuicha avisávo imi ikatu hag̃uáicha jakarga peẽme ha peinvia la mensaje. Pe aimáiko mba'e pe'useve hína je la Vale ja'épa péva. Las 6 ka'aru 31 minuto ma jaguereko ñane retã Paraguái pe Lorito Araícha che ñe'ẽngatu che irũ ha Blanto Lorito Arai ag̃aiténtema ñande jasaludáta ñane amigokuéra lorokuéra hína ajépa. Ñande rapicha loritokuéra eh, heta oĩ hína ha ñasaludáta ag̃aite ichupekuéra. Mba'etekópa hína ñahendu jey purahéi ojapokueikuéntema oĩ hína mitã Oscar Ramón Mendoza, ikatu hag̃uáicha ja compartir mitã apytépe ajépa purahéi rory porã, viernes porãitereíma hína ko este día. Viernes, viernes de farra. Ha viernes de soltero y soltera, ndaha, pero ndaha'éi de sombrero, upéva nahániri. Upéva naiporãi. Ñahendu katu purahéi peichaite he'íva hyapúma che yvytu rehe. Virgen querida ne rovetãme ko che ajamíta purahéi. Epay querida ehendumi ko che sufrimiento ndailajavéi. Epu'ãna mi negrita eipe'a pene rokẽ. Rehecha hag̃ua constante soy tu querido amante. Epu'ãna mi negrita eipe'a pene rokẽ. Rehecha hag̃ua constante soy tu querido amante. Ya pensaba nderehe por minuto y por segundo. Hoy cheichaite nderayhu a quién sabe oime en el mundo. Che nderayhu ha nderechaségui nde róga esquina-gui nasẽvéi. Ha nde ningrata ne añaségui kure chemírõ nderema'ẽi. Che nderayhu ha nderechaségui nde róga esquina-gui nasẽvéi. Ha nde ningrata ne añaségui kure chemírõ nerema'ẽi. Algún día reime en otro brazo de goza vida feliz. Te mando a de tu fiel amante Sara y Barandegui. Adiós ramo de romero, adiós ceibo tipo en mí. Cobajo del Soraya Candela, ya despedimos en Degui. Adiós ramo de romero, adiós ceibo tipo en mí. Cobajo del Soraya Candela, ya despedimos en Degui. Tal vez de soñar algún amante de coba. Hacia duda en esta hora la me sueño inquieta. Pero se ocupar en esta hora lejana. Allá arriba en tu ventana humildemente los saludar. Pero se ocupar en esta hora lejana. Allá arriba en tu ventana humildemente los saludar. Ella mi Adiós para siempre, mujer extraviada. Adiós que ya nunca oirá mi canción. Te dejo que goce tu dicha plagada y siga tu carro de vil profesión. Adiós para siempre, mujer veleidosa. No quiero que nunca te acuerdes de mí. Yo voy por el mundo tirando una esposa maldita y fingida que un día conocí. Que corran los meses, que corran los años. Jamás a tu lado, jamás volveré. Mi alma está llena de mil desengaños y tú lo has matado mi amor y mi placer. Engañaste al bate que tanto te amaba, destruyendo un nido con tanta maldad. Huyendo de amores y luces sagradas, echaste en el fango de la oscuridad. Siga tu carro y adiós, Belencita. No quiero que aumente tu loca ambición. Tal vez por mañana un norte maldito te enseñe el sendero de tu perdición. Adiós para siempre, mujer ambiciosa. Perdón de mis labios jamás tú irás. Tu culpa enorme, montaña escabrosa que solo un tiempo llenar no podrá. No busques en el mundo una senda dichosa, por donde a tu sol te bajo calor. Ayer por desgracia con el alma fangosa cantaba en tu puerta. Novela de amor. Ñande aravo papahára péina ohechakáma ñande jaguerekomaha ñane retã Paraguáipe ko'ag̃aitéramo las 6 ka'aru ha 39 minutos. Ñahendu jahávo purahéi ojapykueikuéi mitã tie'ỹ bodóke sa lo mitã porque péamante oĩgui ñande ñande jora ajépa ka'aruete javéramo japoi pe ñane mba'apopy ñag̃uahẽ ñane tapỹime jaheka kunu'ũ ñane asujára ndive familia-kuéra apytépe ha jaguapy tere'õsa porã ñahendu ñande polka purory porã me'ẽ ñandéve hína tetia'e tory heẽ pire vai ñamondopa otro lado jaheja hapykuerépe pe tory péva la iñimportante torýpe jaikove oñondivekuéra jepaha respeto hendive. Ha iporã ag̃aiténtema ñahendu jeýta purahéi jukýva hína. Ñane moirũ kua ko tembiapópe Moto Repuesto CR Cristian Roja mba'éva. Venta de repuesto de toda la marca, accesorios, reparación de motocicleta en general, soldadura, parte eléctrica, anexo gomería. Nera'arõ hína péva Villa San Francisco entrada gui reike peteĩ media cuadramínte voi ndaipóri pejavy hag̃ua. Avei ikatu rehenói ne mbyryñe'ẽ rupive reikuaa porãsevéramo, Línea baja 0631 21 244 0985 181 731 celular ikatu hag̃uáicha rejapo nde pedido lo mitã hína péva repuesto reipotáramo hína oguerekopaite hína moto repuesto CR. Ñane pytyvõ mbarete hína Metalúrgica Velázquez ojapopaite hína hierro-gui che irũ upéva ko opaiteichagua trabajo hierro-igua reme'ẽntema chupekuéra ojapopaite hína avei tinglado umi tuicha ndegustaháicha. Avei hína portón, reja umi iporã añetetéva ndahepýi omba'apo porã ha igarantía itrabajokuéra. Nera'arõ hína dos cuadramínte rejepoívo Petro Pargui, Avenida M Acosta Ñu rembe'yetépe. Teléfono 0984 300 518, Luis Alberto Velázquez mba'éva. Loga y asociado licenciado Aniceto López, apertura de sociedades, asesoramientos contables y laborales, apertura comerciales y cierre de negocio. Avenida Marical López, edificio Sommer, planta alta Penerano, teléfono 0983 614 502. Jefe de comisaría quinta, comisario Leonor Barrios. Omombarete hína kóva ko tembiapo ikatu hag̃uáicha ñahendu ñande purahéi. Kóva ko programa rupive. Ára ha ára nde de lunes a viernes ka'arute javéramo las 6 guive las 8 peve. Ñame'ẽ chupe ñande aguyje péicha ombokatúre hína kóva ko tembiapo. Nemomarandu hína Néstor Villanueva domingo-kue sapy'ánte ku nerekosinaséi oĩna ne ate'ỹ che irũ hína ku che pórte avei. Nandéi ko pe ñañekosina hína pe domingo-kue ha la vieja kuéra katu este ojopy hína la domingo-kue ajépa. Nde ndéma otoka ko'ág̃a he'i oĩna. Ha ndaikatúi jaguapymi chuguikuéra avei hína pe domingo esa ha mba'éiko ijapóta ha'ekuéra omanda ajépa. Ha ikatúntema rehenói pyreñe'ẽ rupive 0986 338 411. Show Center Karaoke nera'arõ hína Colegio Emanuel-gui rejepovívo media cuadramínte. Avei hína upépe retopapaite bebida opaiteichagua ñane retã tetã ambuépe oñembohyru va'ekue. Ha'e hamburguesa milanesa empanada oguerekopaite upépe hína lomito árabe umíva retopapaite che irũ. Rejembojákena ijaraite oñangareko hína torypaitépe iclientekuérare. Show Center Karaoke. Jaguereko hína este ñane angirũ ñambojoajumi hendive hína avei tembiapópe ajépa péina oĩna japysakápe ñañe'ẽmíta ñane angirũ colega Rubén Ríos. Mba'éichapa nde ka'arumi mba'etekópa hína la situación ha'éko siempre pe ka'aguy orilla nde ovy'a hína pe ko'ág̃a oĩ hína centro Amalicia. Mba'etekóiko Rubén? Muy buenas tardes, compañeros. Ha maitei pojopy ndéve g̃uarã avei ha como de siempre ko'ág̃a la yvy umi ahe'õ oĩ hína ikatu la ndosói hína pe tape mba'e. Ani ñañembyai ku Pedro Pascual ahí. No ñañemongetamíntena, anína la ñañombyai che amigo mi. No, pero teko ya ojyma la ka'aguy kóta mba'e. Ha ndéve oveñu kóta umíva mba'e tekóina. Nde mba'éko, mba'éko imi nde rekoháre hína Rubén Ríos. Maitei, maitei horyvéva ndéve g̃uarã compañero Adelio ha che pojopy nde avei. Roime japysakápe ave con el compañero Angelino Rolón, con el compañero el vocalista número uno Genaro Paiva ha como de siempre avei Rubén Ríos, amigo, péina ñembe'e mbeguekatúina ko Pyhareve oĩna peteĩ serenata lleva Santa Teresa, oĩna ko'ẽramo el 15 de octubre, ha día de la Virgen Santa Teresa hína ko'ẽramo Aurelio. Ah, exactamente, he. Ha mba'etekópa hína la actuación de, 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 pehótapa serenata o mba'e hína ne? Sí, así mismo, así mismo, peteĩ, peteĩ nuevo grupo, ajépa oñeforma ko ciudad de Hernandarias-pe, lleva che amigo roñeha'ãmbaite ha roguereko pe fe ha esperanza por nuestro Señor Jesucristo y porque no por nuestra madre, ajépa, como de siempre, ajépa jajerovia ha ha'e rupive, compañero, gracias a Dios, amigo, jaguereko heta hína cartelera de presentación, el grupo Emoción Tropical con el dúo Río Paiva. Exactamente, ha iporãitéko péva ajépa ha'e avy'a nendive che amigo mi ha péicha avei Tupãpe tohovasa pende rekove ha ikatu hag̃uáicha avei pesẽ porãmbaite ajépa siempre péicha pende trabajomive pévango iñimportante ha tapeguereko pepo'a ha'e ikatu hag̃uáicha avei pereko pe trabajomi hína Rubén. Así mismo, así mismo, Aurelio, si Dios permite, ko'ẽramo ára roiméta avei na San Alberto, si Dios permite, Ñandejára Tupãsy oipotáma guive, ajépa ha el 18, el 18 de octubre avei jareko hína por el día de los aniversarios del Partido Liberal Radical Auténtico, ajépa. Comité 3-pe hína péape, eh? CNTV, CNTV ya oikóta hína péa grupo Emoción Tropical avei ajépa oĩta upépe con el dúo Ríos Paiva. Ha upéi katu el 22 katu zona de Minga Porã, tierra prometida-pe. Upépe roiméta avei el 22 de octubre ha el 13 de noviembre katu Minga Guasúpe. Ha a primero de diciembre avei roiméta avei na zona de San Alberto entre Divisoria Minga Porã. El 8 de diciembre, el 8 de diciembre avei Tupãsy árape avei roguereko peteĩ contrato. Ha el 25 de diciembre, o sea que el 24, víspera de Navidad pe avei roiméta hína kilómetro 8 y media Ciudad del Este. Y a primero, o sea que el 31 de diciembre para en el año 2017, roiméta avei hína zona de Encarnación, si Dios permite, Ñandejára Tupãsy nde'íma otra cosa hína Aurelio. Qué bien, se ve iporãitéiko ha péva ha'e hína la cartelera ajépa ha peguerekóva. Ha pe el 18 piko kua ko 18 de octubre piko ko ápe ñande táva Hernandarias-pe ta hína pe PC. Así mismo, así mismo, Aurelio, Mba'e así mismo, parte hína amigo, upéva, mba'e parte hína upéva jaikuaami porque chéko hasẽ hína ahí la. Comité 3 hína upéva, Aurelio, Comité, Comité 3. Comité 3, bueno. Jaikuaáma vos. Sí, ese es nuestro cartelera de presentación, compañeros, ha una vez más también agradecer nde avei siempre pe rejapóre pe ñe'ẽ joaju rendie avei ha rejapóre avei hína pe pytyvõ mbarete avei ajépa hína ore grupo ajépa ñande jaguereko hína ko'ápe ko ñande ciudad de Hernandarias, che amigo, si Dios permite Ñandejára Tupãsy nde'i otra cosa, che amigo, ñañeha'ãta oñondivekuéra avei ojejapo ti cosa iporãva ajépa ikatu avei hína jajapo peteĩ algunos beneficios ikatu avei ñande radio umívape hína ore roime avei al gusto, che amigo, ko'ápe con el compañero Genaro Paiva. También vamos a estar nde chupe nde saludami avei porque uno de los colegas lleva avei ha'e avei sapy'ánte avei oñe'ẽ porã la ñane ñe'ẽ guaraníme a través la radio rupive hína la 96.5 FM, Aurelio. Ñañe'ẽmi hendive, mba'etekóiko oiko hína Genaro? Iporãvete, amigo Aurelio, buenas tardes para vos, avei mi saludo respetuoso para el amigo Oscar, oĩva siempre hína apyka ñangarekoha guive, avei para la audiencia de la 96.5, enterovete amigos, amigas, pero ese me idea, se puede Ko'ápe Oscar ja ijeýma hína he'i mba'etekóiko ñane amigo upéva hína he'i nderehe porque kokue oñembyaipa he'i ndaikuaái che mba'érepa upéva la. Anína, anína, oñembyaiseterei era ñane amigo Oscar. Anína che oñembyai eso. Ah, eso mba'éiko, mba'e aiko reko kokue mba'e eso nahániri he'i orekónteko andaity umícha he'i chéve, nde'íri la zapallo, nde'íri la zapalloty. Anína lo eso, ani Ani oñembyaíti porque ko ko'ág̃a ja ohasáma la tiempo la jasapalla hag̃ua eso. Ojalá ja japaguta hag̃ua jahasáma eso. Avy'aite Genaro amigo péicha añe'ẽ reína comunicación ha péva che la chemokyre'ỹva péicha ko. Ha ikatu hag̃uáicha avei ome'ẽ che mbarete hína péva porque chéngo aikuaa pe mba'eichaguápa hína un profesional pe guereko pe grupo ha'e aguerohory penendive pende trabajo che amigo mi porque he'iháicha hína que Emilio Ñapãingo la verso la Pombéro umíva ko name'ẽpe nosẽi ha la purahéi ajépa porque che ko hetamiéma la añeha'ã la purahéi hag̃ua ko'ag̃aite pene japuraheikuaa. Upeichaite, Delio, ahí aprovechase la oportunidad de agradecer al amigo Rubén Río, que es uno profesional, lleva hína mite Villarrica del Espíritu Santo. A ese amigo ese agradecimiento públicamente me dijo, ay, pues me la oportunidad, veis, amigo, ajá. Entonces, upévare me hizo el agradecimiento porque muchas veces con lo mitad no me deseo, yo veo oportunidad, lleva. Allí me está talento. Ah, entonces, upévare, una vez más me hizo ese agradecimiento yo. Porque a través de ahí o me dice espacio de ahí que tengo esa currícula y programación. Entonces, a procura PT y esa hína ya veí siempre allá para de los mejores para los oyentes. Ah, indicatorio como se llama, yo ande allá la ni me nombre de nuestro Señor Jesucristo y esa hína hermano Rubén, ni me hína siempre ya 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 estoy María vecina que toma eso intercede siempre de trabajo se por donde ñande. Upeichaite, ¿qué tal los amigos? Aguyje ndéve ha maiteimi avei ñane amigo este acordeonista, el famoso pe ka'aguy rehegua ha'e hína, pero ndovaléi ja'e la ja'epaite. Si no, aleétama hína. Aprovechar la oportunidad, amigo Delio, a adelantarse a los amigos, y me imagina Santa Teresa, la yo me tengo como de emoción tropical con todo su nuevo estilo lleva para toda la gente, Santa Teresa de Guá, creo que se va ya ves esta tiempo más hay cope, está amigos, amigas, ya pasa, ya vayamos que está el amigo Rubén, que es nuestro director, a somos amigos número uno, y entonces, o oye, pues regalo como regalo, ñande Santa Teresa la lleva. Ahorita ahí nada, está Pepe, ahorita o Itaipú, y municipalidad, ahorita ahí la hermana Rejala, ahorita ahí el grupo ahí del área 6, ahí, ahorita ahí no, ahí así 10, pero motita ahí en la serenata lleva, a ver, pero con la participación, y ahí se ve por amigo, o sea, que director o después tiene regalo y para nuestra santa patrona Santa Teresa. Entonces, entero que sea, amigos, amigas, ve aprovechar a invitar allí, que tome eso, o venía años en y disfrutar años de música paraguaya. Qué bien. Ahí aprovechar la oportunidad, ve, vamos a mandar 18 y a veces el amigo Rubén, ella y meta de el 18 de octubre, ya, que es el aniversario, perdón, del Partido Liberal Radical Auténtico, ya hay una organización de la doctora Rosa Ortiz, ya comité breve, ya ven de local CNCB y meta la C, ya ande y meta imagina bebé activa sube y fuera hermano ya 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 invitación ahí na mi fuera ahí a Mariscal López, a Santa Teresa, a a todos los amigos y amigas, lleva, por ahí no llega a esa bebé ña allá disfrutar la ña de música paraguaya ya compartió algo el día del aniversario del Partido Liberal Radical Auténtico. Ha iporãite ja aikuaáma entonces ha che avei ko che upe momento ág̃a ag̃uahẽta pende apytépe avei ñambo'aivumi hína che irũ porque importante upéva hína 18 de octubre ngo aniversario de liberal ajépa ha che uno de ellos hína upéva porque a la mitad se liberaba ha a la mitad se coloraba hína. 50%. Sí, ah. Hoy día ya anda ya hoy la colora lleva. Hoy ya después está amigo liberal, colorado, y después encuentro nacional, todo lleva. Entonces, ya la jaina la más importante, ya la amigos, amigas, ya pero vale la pena. Bien, mis queridos amigos, mi agradecimiento para vos por este espacio. Amigo, compañero de Yarato mañana de esto, y estoy ahí bendición a ver Oscar Mendoza, a ver a Pica Tomesa, pero cosas, entonces por ahí te vende trabajo, vale a ahí tiene el espacio y no porque amigo nego está bien pero apoyar ni de audición ni lleva Entonces, avei una vez más por el espacio ayer. Muchísimas gracias. Hagamos hasta el amigo, el amigo Rubén. Bueno, gracias, Genaro Paiva. Ha'e peteĩ cantante ha entonces peña ya omombe'u añeteve hína ya mambo ha'ekuéra avei ohóta pe actuación. Ojapo hína kóa ko ka'arupytũme avei hína Santa Teresa-pe. Ha'e mba'etekói ko río ja Sí, iporã, iporã, Aurelio chamío, roagradecertei ndéve ko oportunidad eme'ẽva ore ha aprovechando la oportunidad he'i asaludase kuñakarai ña Lidia González. Ha'éko uno de los pioneros de la música paraguaya siempre nerendu Adelio ha oguerohory oguerovy'a avei nendive ne rembiapo ha jasaludami hag̃ua che suerte mokõi música purory porãme hína compañero Oscar Mendoza oikuaapa oĩna la ñande patrona guasu mba'épa la oguerohory ha oguerovy'áva ja entonces chamigo che agradecimiento nde ha Cherehasa porãite hag̃ua ko fin de semana ha ág̃a martes jajotopa jeýta oñondive compañero. Muchas gracias y que Dios te bendiga, hermano. Bueno, sabe donde hay. Ha péicha ñaime hína ñane angirũ colega Rubén Ríos. Eh, iporã ko péva ajépa ha ha'ekuéra ko heta oguereko pe cartelera. Ha'e entonces péicha ajépa ja compartir hendivekuéra hína ha'ekuéra rupive péicha ojapo pe vy'a guasu. Ha'e iporã hína péicha ña compartir ñandivekuéra ñandejétama purahéi ñane renóingo kuri ñane amigo Carlos Molina. Ha'e oĩ hína primero de marzo. Primero de marzo pe ha'e oĩ hína itapỹi ojapysaka hína ko ñane rembiapóre cada día ohendu he'i ha iporã upéva. Entonces he'i che, che natekotevẽi ajekarga che la saldo la ahenói hag̃ua he'i porque arekoi la ahenói hag̃ua la saldo he'i. Ha entonces maitei chupe g̃uarã ñane amigo Carlos Molina porque ohenoi'ỹva lo che avisánte va'erã ha mba'étiko oenvia'ỹre mensaje che avisáta akarga chupe la isaldo ha ikatu hag̃uáicha oenvia. Che maite che mba'e porã ahenduka jeýta chupe hi'ári polka reieténtema upéva. Ha iporã hína péicha ñahendu jeýta purahéi ag̃aiténtema ohenduséngo hína kuri avei mokõi purahéi. Mi trigueña misionera ha'e ha'éngo concepcionero. Ha entonces ya preparada ag̃aiténtema heraitépe purahéi mokõi purahéi hína avei karapygueñore avei hína ñahendúta ag̃aitéma. López Ramírez. Mba'éva purahéi ag̃aite herántema ñahendúta ñahendukáta ñane amigo Carlos Molina, primero, barrio Primero de Marzo-pe oĩna avei ojapysaka hína kua ko tembiapóre. Ha ñahendu katu purahéi péicha he'íva ñamboykévo ñe'ẽngatu. Adiós para siempre, mujer extraviada. Trigueñita misionera de perfume de rosa, alma pura y candorosa, Hallaré cometería en mi interior dolorido, como un fuego encendido en el de mí, como un fuego encendido en el de mí. Siempre acaricio las horas de los bellos atardeceres, cuando lleno de placeres, ñaño, año, aguaré. Añamamo pana y me, aquella dicha sin nombre, ajena de todo hombre, en mi vida hasta el. Hoy cual niño solitario, un pordiosero sin rumbo, voy andando por el mundo a jacabón de piporé. Aupechama no me ve, cruza el hombro iré vagando, entre sollos aspirando de poder mira cuangüe. Entre sollos aspirando de poder mira cuangüe. Siempre acarició las horas de los bellos atardeceres, cuando lleno de placeres me añadió a los guaré. Agamamo panoime, aquella dicha sin nombre, ajena de todo hombre, en el hasta Yo sé que vive dichosa y en Villa Florida, con nuevo amor, nueva vida, merece memoria. Echante papavará, aquel amor sacrosanto, que todo era mi encanto, se conoce de Que todo era mi encanto, se conoce de Al consagrar nuestro tiempo, de florece la existencia, tanto la reminiscencia de ese mando La ayuda y me hará. Soy como aquel hijo yerto en el calvario desierto, o pechaco se apretá. Ese verso Ahayhúpe bande juru He'ẽi chupe amodejo Cada rato se desente takambu. La sevicia Taurei ikatúnte mamano Che yvapyta aju aipytemírõ Mba'asýgui añandu che pohãno. Jejuru mbytépe oĩ orekóva Ñaimo'ãnte he'ẽtéva asuka Nerembégui ijeíra che amokõva Ha opytárõ che hese che tarova. Clavelina Che roipuku'i ha iporãve Che upéicharõntema oikóva hína Apallángo por lo menos hína che. Jejuru che hypa'ỹva Ijyképe poso'ícha ikuami Nerete che mborayhu ombopyahúva Ha upévare ichupe puraheimi. va'ekue memete ko'ã nde reroguatáva umi ne rembepytáva yváicha ipyteva'ekue. Jepýgui ne akãmeve fui dueño de tu belleza, tu cariño más intenso che ha'e ijarakue. Che mba'épe memete nde edad de adolescencia ñemi jaikórõ guarépa oiméva nemandu'a. Virgen fuiste de verdad, ndaha'éi ja'e reíva, che mba'epa va'ekue umíva, hese'ỹ péina apyta. Che mba'épe memete tu sonrisa hechicera y tu larga cabellera ajapicýva myasã. Jamás podré olvidar de polvo hyakuã asýva che ñe'ãme oñeñotỹva ndaikatúi che resarái. Che mba'ekue memete tu cuerpo, toda tu alma, ndaha'éinte oñoirũrã, ajevente che mboyke. Rentregapa reme'ẽ a mi rival agraciado y yo me quedo en vano, che mandu'a nderehe. Che mba'ekue memete tus mejores atributos, upe mborayhu profundo ñaconoce oñondive. Días y noches de placer hemos compartido juntos, añembyasy rohecharõ che mba'ekue mango nde. Che mba'ekue mango nde he'íva purahéi péina ñahenduparamo hína avei jaguerekóma hína ñane retã Paraguáipe las 7 ka'aru 8 minutos. Paporundy aravo pohapy aravo'i hína péva 19 hora 8 minutos jaguereko ñane retã Paraguáipe mba'etekópa la gentekuéra ñande ka'aru ñande ka'aru porãmbántepa iporãngo upéicharamo ajépa. Ag̃aite ñahendu jeýta ojapykyikuéi hína purahéi Paraguái porã, ña Lidia-pe jasaludáta avei. Eh, hetáma rohechase Flaminio réva purahéi, ajépa ñasaluda hína ña Lidia. Ha eh, kilómetro 11 avei hína ñahendukáta chupe ag̃aiténtema péva hína osaluda chupe avei Rubén Ríos. Ha ha'e ojapysaka jepínte kóva ko tembiapóre ha maiteimi chupe g̃uarã. Aipóramo hína ña Lidia. Ag̃aiténtema ñahendukáta ndéve hína mokõi purahéi nde reraitépe. Ha'e maymáva hína peiméva japysakápe hína kóva ko tembiapo rehe. Ore maitei ore añuã kakuaa hína ajépa romog̃uahẽ pende rendápe a cada uno. Ndaoreresái mavete hína, sino que pende retaitereínte hína la Jajosaludapa hag̃ua pende réra ja'epa hag̃ua aja, porque si no oĩramo ipukúta. Ñane ko'ẽmbáta hína ja'epátama la pende réra porque hetaitemi oĩ hína la eh, programa renduha. Entonces, enterovete pévape ñande rypytyvaitépa hína, táva Ciudad del Este, Minga Guasu ha táva Hernandarias jekuaa oĩ hína, ipekue, ipukukue, i, eh, tuichaha jave ajépa. Ha ag̃aiténtema ipóramo ñahendu jeýta purahéi ha eh, avei ko'ẽramo Lautaro cumpleaños hína. Eikuaa nde Lautaro. Tuicha la héra pero ha'éko michĩ la umi. Ombotýta hína 6 añitos de vida ko'ẽramo ha Lautaro. Ha'e Benítez. Ha osaluda chupe hína isy Zunilda Benítez ha iñermano. Ha'e che parte lado hína tohasa porãite ko'ẽramo aja. Anticipado pa hína porque ko'ẽramo ko ñande nañememo'ãi ko'ápe ñane mba'apopýpe ha entonces ha'e ko'ẽramo la icumpleaños. Ha ko ka'arúpe péina jasaludáma hína Lautaro, Lauti je'énte oĩ chupe, péva hína ku isuertese ko ha iñarruináva hína avei ñande socio'i che. Ha ñahendukáta chupe ag̃aiténtema icumpleaños rehegua hína ko'ẽramo ombotýta peteĩ ro'y hove, jahendukáta chupe ag̃aiténtema mitã'ichugui mba'e ajépa ho'aitereíta hese. Ag̃aite ñambosako'íta ápe este Oscar. Ombosako'íta chupe g̃uarã hína avei purahéi rory porã ha ñañeinvitáma ko'ẽrõ Oscar, ndaipóri problema, jaháta, jaháta hína Lauti ikatu ogasta ñande rehe. Ñande nañandedelicado hína, oime aĩa vino Santa Elenami ha asaditomi jyképe ja ikatúma hína. Ore ndadelicado veráo hína, sopa paraguaimi ha umíante hína. Ha Jepa péicha jasaluda hína ipóramo Lauti cumpleaños ko'ẽrõ ha mil felicidades Tupã isy avei tohovasápe hekovemi ha toikove tesãi ha mborayhu apytépe. Ha maymáva hína oĩva isanto ára icumpleaños ko árape avei ñame'ẽ hína felicidades enterovetéape. Mba'etekópa hína ñahendu jeýmamo purahéi Oscar ja oiméramo jaguereko hína preparado jahendumi ña Lidia pe g̃uarã hína purahéi peichaite he'íva ja mbohyapúma hese yvytu rehe. Un lejano sapucay saluda la noche mansa y la luna que descansa entre galas diferentes. Grito ideal de los valientes al son de los instrumentos que dice a los cuatro vientos: Este es tu canto, corriente. Baña. Hesase ama'ẽ ápe ha pépe Jahechápa pe tape nderehe che resaho Naiporãi che rembiapo ahuga che rekovére Pero en fin pe ipahaitépe che gusto-ntengo ajapo. Jajapórõ ñande gustaba upéi tou la consecuencia. Tal vez no esté la inocencia ne'ĩra perdepa. Ajevérõ aikuaa maña pe ahayhúva rapére. Aiko ranguéma otro ykére che korasõ ambovy'a. No sé umi che aiko péicha quebrantado, pero siempre enamorado che yvoty nde rehe. Aipota va'erãnte che reiko porã reikoháre. Si ág̃ante tokáne ha mba'emi nde rehe. Mborayhu mante va'erã la péicha che rerekóva, a veces oiméma hora ku avy'aiterei. Añesaño rei umi mamo aikoháre, hi'aguĩma nde jyváre, jeýnte ku aimemi. Nde ndivénte aimesemi. Mborayhu mante va'erã amboja hese voínte, si che jehegui reínte la péicha ndaikomo'ã. Mba'eve ndofaltái, hembypango la alegría, ndeheguínte ni un día ndaikatúi che resarái. Ndaikatúi che resarái. Mborayhu mante va'erã ndaikatúi la ndaha'éivo ajereha ajerévo nderehe che mandu'a. Péicha rupi akalkula ha'éko aja ha'éma como che irũra nasẽma aĩchaite añenamora. Aĩchaite añenamora. Ya, bueno, como ñane retã Paraguáipe las 7 ka'aru 19 minuto. Pa porundy aravo, pa porundy aravo'i 19 hora 19 minutos. Péa piko nda'éi la Capicúa nunga hína pe este 19 y 19. Metalúrgica Velázquez reñemboja ramo reikotevẽ hína trabajo iporãva ha igarantíva. Ojapopaite hína opaiteichagua trabajo hierro-igua, che irũ sapy'ánte ne molde jepe ojapóta ndéve hína, ne ra'anga ojapóta nde hierro-gui ivaletemi hikuái hína, profesional omba'apo upépe che irũ. Ojapo hína tinglados, toldo, reja, baranda, portones. Ikatupyry hikuái hína ne ra'arõ péva jajepoívo Petropar-gui dos cuadramínte. Avenida Acosta Ñu rembe'yetépe ikatu rehenói teléfono-pe 0984 300 518. Rejapoka hag̃ua trabajo hína ñane amigo Luis Alberto Velázquez. Péva ha'e Metalúrgica Velázquez. South Center Karaoke nera'arõ Colegio Emanuel-gui rejepoívo do, media cuadramínte. Avenida El Mesúgui namombyryiete che irũ upépengo reñemboja revy'aitemi hína. Partido umíva rehecha hína pantalla gigante-pe ha rejopy chupe taguato resay ho'ysã porãva. Ha sapy'ánte ku nde kororõ'i ku che parte hína katu rejopýma chupe hamburguesa. Ha ku vy'asy hína ha'e ndegustáramo milanesa empanada oguerekopaite. Ha ko'ág̃a katu baratoiteve hína promoción oĩna pe cerveza porque jaikuaa hína ko pyharépe la 8 y cuarto ohuga hína Cerro, ogana hína Cerro Libertad-pe. Ha entonces baratoiteve hína pype la cerveza. Cerro Libertad ko pyharépe hína a partir las 8 y trein, las 8 y cuarto. Ha Fuerza Cerro. Ha ipéva hína Show Center Karaoke-pe ñañembojáta jahecha hag̃ua lo mitãve partido. Néstor Villanueva ojapo porãitemi asado domingokue che irũ sapy'ánte ku reikũmbyséramo chupe hína ojepy'apyremi péva hína corte asado reje rehenóitema rejeruve péva hína 0986 3384 11. Ha rejapo nde pedido hína ikatu hag̃uáicha asado ojapo nde ndegustahaichaite. Jefe de la comisaría quinta, comisario Leonor Barrios. Omombarete hína kua ko tembiapo ñahendu hag̃ua ñande purahéi Paraguái porã 96.5 guive. Tetãygua purahéi heropýva hína oconducíva peteĩ angirũ Adelio Méndez. Loga y asociado licenciado Aniceto López, apertura de sociedades, asesoramientos contables y laborales, apertura comerciales y cierre de negocio. Avenida Mariscal López, edificio Sommer, planta alta, Venenano. Teléfono 0983 614 502. Motorepuesto CR reñemboja lo mitã pype papaite repuesto paiteichagua moto peg̃uarã taha'e la ha'éva marca. Oguerekopaite ko hína ojapo upekuévo soldadura, parte eléctrica ha'e gomería-pe. Katupyry hikuái hína mecánico katupyry oñembo'éva nde moto che irũ degueháina pe chalaikuemi ha'e ohojáta nde ipyahuete jey sapy'aitépe. Ha'e ndahepýi omba'apo omba'apo porã hikuái ha'e upekuévo hína avei. Topapaite repuesto ha'eháicha ndéve hína completoite llanta cubierta umi angui iporã añetete ndahepýi. Ha'e nera'arõ hína péva Villa San Francisco entrada-pe reikemívo hína media cuadramínte voi reikuaa porãsevéramo. Rehenoikuaa hína mbyry ñe'ẽ línea baja 0631 21 244 celular 0985 181 731. Motorrepuesto CR ñane amigo Cristian Luis Roja mba'éva. Ñahendu jevýta ag̃aite ne purahéi jaguerekóva hína preparado mitã ichuri vivo hína ajépa Oscar. Ñahendukamína péva la Lautaro-pe. Mitã ichuri kasomboka'i rye andai. Péango ko'ẽramo ombotýta iro'y jove hína icumpleaños ha 6 añitos de vida ombotýta hína. Entonces, ñasaludávo chupe hína peichaite he'íva mitã ichuri ñahendukáma chupe jahyapóma che yvytu rehe. Chemandu'ántemave taitasu chemoñe'ẽva ha kambykuápema guapy ha ijaty árima ñemombe. Che lómo pete pete, che nambi poka poka, che juhúrõ akañy rire, che ja'ómi upeichaite. Mitã'i churi kasomboka'i rye andai sumbe jokoha. Anive reho rokepa jave kañyhapete amo mombyry. Anive reiko ne akã hatã he'y kuarapére asajepyte. Cháke ne raháne ne ñonde jukúrõ ramo kokuerére jasy japere. Mitã'i surika somboka'i rye andai sumbe jokoha. Repoha repova péicha pynandi pysasarandi takuararapo. Akóinte reiko nde juru tie'ỹ ha nde saraki ñemo'ãka'i. Akóine rasẽ nde rejahuséi rovaparapa ava mbaraka. Che mandu'ánte ymave taitachu che moñe'ẽrõ ha kandupape maguapy ajary'i árima añemonge. Che lomo pete pete, che nandi poka poka, che jukuru akañy rire, che ja'omi upeichaite, mitã'i churika somboka'i, rye andai chumbe jokoha. Anive reho rokepa jave kañyhapete amomombyry. Anive reiko ne akã hatã che ykuarapére asajepyte. Cháke ne raháme ne ñonde juku pe amokokuerére jasy jatere. Mitã'i churika somboka'i rye andai chumbe jokoha. Repoha repova péicha pynandi pysasarandi takuararapo. Akóinte reiko nde juru tie'ỹ ha nde saraki ñemo'ãka'i. Akóine rasẽ nde rejahuséi rovaparapa. Ava mbaraka. Mitã okaraygua rova ky'ami Ha'e ipynandi ha naipiñu'ãmbái Kuarahy ohapy pe ipirekyrỹi Purahéi he'ẽ pe ipuka resãi Mitã okaraygua mba'apokuaa Ko'ẽ ha ituamíndie kokue oitypeka Ha'e oka'api ha ojetavy'o Yvy rupi oho arandu reka. Mitã okaraygua ma'ẽ rerovia Tupã guasuete tande rovasa Pende rekove potĩ tovy'a Terehupity ne mba'epota Mitã okaraygua che retã poty Che ñe'ã mbytégui roguerohory Nde sy rayhupápe nde ry'ái sy Rehecha hag̃ua chupe opukavy. Mitã okaraygua che kondeichaite Tapỹi'imiguýpe a'ára recha Ha hi'ãnte chéve che mitã jevy Pe avatity rendéicha aiko hag̃ua Mitã okaraygua nde yvy Paraguái Oreko nde pópe ha'e Nde py'apy tajýre ojehai ypo Guarani retã mbarete jajái. La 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 la. Mitã okaraygua. Romero. Che amigo, ndaha'éi la iporãmbaguasúva la ojepote ápe che heja la vieja peteĩ mitã pertinente peteĩ. Añete. Che akeko ojekritikáma che nasẽvéi guaiko, che amigo. Ndohechavéi añete oho amo mamove che. Mba'éiko che asẽta ko Romero. mitã rerekua guaiko, che amigo, ko'ág̃a. Añete, che amigo. Mitã rerekua oñeiko nde barba. Aquí una mitã, esa mi ana, che una abuelita. Ag̃aite una abuelita nde fijo oime jeýma osẽ kuri kuehe ka'arúma no uvéi. Che oñe tranquilidad che amo Tupãpe pe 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 oñe'ã pe pe ñembapy che. Oiméne okañy che chupéta inaecha chupe upéicha. Ba chupéte viejo ovecha ko mandi'o jey entóma ho'upa. Ñañemogenega ko mitã'i che amigo. Ikarúma voi ko mitã'i ko araesa. Ko che amigo ndaika ko'ág̃a katu ko ndaikaruvéi. Oiméne ko hasykatu mba'e. Hasykatu che amigo ha oje'éko iñamigokuéra ko he'i ouha yvy mba'épa upégui ae. Piko, regueraháma piko la médico-pe? No ndahái. Ko la ndatuichái ho'úramo ko ndoperhudikaichéne chupe, tuichápa ho'u. No, che g̃uarã ko che ko ndaroviái porque ko la yvy ho'u ndatuichamo'ãi ko la ho'u. La michĩmi ndojapoichéne hese mba'e. Ha che ha'e porque ndojapoichéne hese mba'e porque oime ko peteĩ che amigo amo che valle otro lado 200 ytái opi ho'u ha mba'eve ndojapói hese. Añete la ho'ukakuaa la yvy upéva. Mba'éiko la oña'ãve, mba'éiko la oña'ãve, mba'éiko la oña'ãve. Abuela je'ieteíma ne nieto'i hasẽ anga. E'a, oiméne ko el viejo jeýma ombyepotĩ mba'e hína. No, avéiko nopenái hese la upéva, omochichĩ todo Mba'éiko karaícha. ojehu ndéve mi hijo. Mba'éiko ojehu ndéve. Mba'éiko ojehu ndéve. Abuela che nupã. Ha ha'e voi aína nde karai tuja ndaikatúi voi jaheja ko la óga jararã. Moõ piko oime isy. Ndape amo ou. Ejúkesita upéi, ejúkesita. Nave ne memby hasẽ hína. Moõ jeýma piko reime. Oútama ko ña Nati cita enseguida. Cita! Ah! Cita! Mba'e piko? Mba'e piko rejapo jeýma upépe ko ne memby ko ndo no ipertinenteterei ko'ápe chéngo aha che trabajohápe ha nde nereimei jeýma hína mba'éiko rejapo pe pytũnguy gotyo. Mba'e piko reipota? Ha rejúna che memby ko ne memby ko hasẽ uja'ietereíma ko nde apéro ko ipertinente yo menos aperita jeýma hína. Ko hesangía voínte de nacimiento. Ay, sí, upimína. Mba'e piko rejapo pe pytũnguýpe? Mba'e piko rejapo pe pytũnguýpe ejúna ehecha ko ne memby, mi hija. Aime vai. Ha mba'e piko rejapo, máva piko reime? Aime che chiko'índi. Ani che térã nembo'e pota jeýma. Ajépa ne rova'ã, ne mitãkuña. Mboy tiempo mba'e piko oreko señora ko mitãnga? Ko'áko orekóma hína pe diez años potáma ko hína. Oikakuaa'iete piko. Oikakuaa'i. Mba'e piko ijaju oĩ ko andai okakuaa hag̃ua cha yvyrakuápe. Ay, sí. Ha la oiméva añete yvy ho'u ko péicha tamante voi. Jarahámante a un médico vale pende ikuaáipi a un médico vale ko'águi. Pero ndaikuaái aipo médico la ku mba'e pópe ko'akueraháta hína. Héẽ piko upéva ko ivaléva añete. Ha upéva ko ndojeacertapa voi entero mba'e ojekuaa mombyry heta igénte. Aipoko he'i che karai Román, upéva ndaje ko ivale. Voi reho'a porque númeroma oñerenohẽ ko'ág̃a, oñepyrũramóme ko péicha ndoñatende va'ekue. Ko'ág̃antema oñerenohẽmba la número ikatu hag̃uáicha oñatende enterovére. Ha upéicha ko oime ndaje ko aipo amo San Lorenzo gui aipo karai Romero mba'e mba'e peteĩ médico vale peteĩ. Eh, ndaikatupyrýi upe karaípe, ikatupyry hína ivaléicha. Ha receta peteĩmente oĩ ha'e ñanemongueráma. Yvyramína etanteami chupe añete che sy. La vida, la vieja ko eme'ẽma isýpe togueraha mba'e ñande ko ndaikatu hag̃ua la peichagua jaiko mba'e che ko ndaikatuvéi ñande tujakue ñane g̃uaig̃uíke jaiko péicha. Ha che ko ha'ygu la che nieto. Ág̃a aiko jey péicha rembepoti ndajehéina ha asẽta roheja asẽ ndehegui aipo Buenos Aires-pe mba'e aína. Mba'e Buenos Aires-pe nde ehóta ni Colombia ndereikuaáia. Ndapeikuaái piko la mitãru anga señora. Ndoroikuaávai che pa'i ha upévare ko ambohéra Motio Popular ko Alfonso Loma ko ndaijárai. Las 7 ka'aru 35 minutos jaguereko ñane retã Paraguáipe lo mitã mba'éicha joaitépa hína la pina jambáicha iporte tujaitépe hína péicha opurahéi pukarã mimente ko'ãva hína ha ag̃aite ñahendu jevýta purahéi rory porã avei o mbovy'i ñande mensaje hína ñane amigo Melga. Maitei angirũ ikatúpa ñahendu pe purahéi hérava peteĩ ko'a péina ko'ápe roha'arõ auténtico nativo carapegueño. Che Melga aguyje. Oescribi porã Melga oescribi porã la letra guaraníme ajépa. Avei ñanerenói kuri ñane amigo Bernardo Barrio Ka'akupemi guive mba'e teko mitã Bernardo hína ha mba'éiko oiko ñane amiga hablando Bernardo ñane amiga Entende onde mandu'a ndegui oka nde? Mba'e piko héra che Saraima ko chegui. Fidelina. Ah, ñamomaiteína Fidelina aveína, péa niko ñanemandu'a hína iñermano péina ohenói kuri ha ohenduse mokõi purahéi ha'érava ha'e hérava hína che muñeka'i. Ha Uma'úle he'íva purahéi ñahendukáta ag̃aitéma ñane amigo Bernardo. Oĩ ñapysakápe hína avei ko'ã ko tembiapóre ñamomaitei chupekuéra enterovetévape, ajépa ihentekuéra completaitéva avei ñame'ẽ hína maitei horyvéva. Ñane renói kuri WhatsApp avei hína ñane amigo Rafael Salinas, che kombái. Mba'etekópa che kombái nde ka'arumi, he'i che ahendu la nde programa ha'e aguerohory hína he'i che ha'e ndaiporivéima igusto'ỹva la ñane polka paraguaya ha'e ahendusemíko hína ipa'ũme he'i chéve ikatúramo Infran Cabral réva purahéi ha'e upe ipaloite hína. Ha'e ñahendukáta chupe ndaipóri problema ñane amigo este Rafael Salina. Ha'éngo oréngo ñokombáipe ndevy roñohenói che irũ porque ymángo romba'apo oñondive peteĩ pukovépe avei ha roiko como kompái. Roactua upéicha ajépa ha ipahápe roñeacostumbra ha che kompái ro'e ndemoĩ ojupe ko'ag̃aite peve. Ndorojotopavéinte porque ha'éngo ko'ág̃a ja este hovavúma ajépa ha entonces nañanderechaguasuvéima che kompái iplátama. Ha este sa'ive ñanderecha ko'ág̃a je'e voíngo plata ko ñanekambia pero nahániri aĩko che amigo porque la chéngo péicha jeýnte mitã. Je'e rei la plata ñanekambiaha ra'e, che nachecambiái. Ha ag̃aiténtema iporãma ñahendúta purahéi jevy hína péina Oscar Ramón Mendoza ja ombosako'i jeýma voi hína purahéi. Ja complacevo ñane angirũkuérape oĩ gueteri tiempo hína peinviávo pene mensaje ha pehenóivo ha'eháicha hína ndaperekóirõ saldo che avisánte ha takarã peẽme ikatu hag̃uáicha peinvia pene mensaje. Mba'etekópe hína je'urietéma péva. Ñahendu katu purahéi péicha he'íva ja hyapúma che yvytu rehe. Ay, che ka'aru, hi'ãiténte ohesa che yvotymi, aguapy añesenti, nderehe che mandu'a che prendami, che amanterei ndere che kambami, ikangy che rekove nemombyry chehegui. Oĩva ko juky umi mborayhu Ko'ág̃a tesara'u che rekove oañuãna Ndaikatúi rohesa ne mombyry chehegui. Chéve poha'ura'e Aveve hag̃ua ohechami Ag̃uahẽ nde rogamíme Oguepa vy'a'ỹva chehegui Rohẽkovéguimi upe nde róga yképe Ha ta'e nde apysaitépe rohayhuha gueteri. Oime'íva upéva oja oiméma Ojapovéma jajapoháicha omano Oiméne umíva ipore'ỹme ñamboguese Chete upéicha nopermití che korasõ. Cherendumíkena guivéva nepore'ỹva Animo'ãkena tesaráipe chéve Como de siempre che korasõme reñeñotỹ Rejusemírõ péina ko'ág̃a Che ahayhu aja ahayhúma opaicharã. Ndoikovéima che ajapoháicha Oiméne umíva ipore'ỹre ñamboykéma Che réra upéicha nopermití che korasõ. Che rendumíkena yma guivéma ne pore'ỹ. Animo'ãkena tesaráipe che Como de siempre che korasõme reñeñotỹ. Reju chemirõ péina ko'ápe roha'arõ. Kuña paraguaya España-pe ohóva ñanemoengovia pyaheterei. Mba'éicha voípa ñakontrolavéta ja'upáma hule upéicha rupi. Ohóramo guare che la vieja py serenói seresaga'u. Ogana porãgui rojapo proyecto ndaipóri problema che myakãraku. Los primeros meses iporã la aporte oruka la euro chentema voi. Ko'ág̃a g̃uarã chehegui otrankáma jaha'úma hule chave avei. Kuatiañe'ẽme he'ikáma chéve añembyesaraintema hag̃ua ichugui. Ha'e jovy'áma ha jaojuhúma otro aihuetevéva europeo'i. Chéve ojehúva toservi de ejemplo ani ambuépe aicha ojepasa. Apensa yvatégui aperdepaitéma jaha'úma hule che año apyta. Julio César y los Mágicos de Amor. Che mba'ekuemi piko nderehe ag̃uise ha'éta. Naĩhaiete la péicha ha'e la jajohero. Pene mborayhúpe arande che mba'etéva. Ha ág̃apetéma nderehe ahecha oñangareko. Ag̃uirõ topárõ piko ama'ẽmíta nde nderehe. Ahechaikose ni ajamivéta roguerohory. Nde nde che voty ha nde nde voi che jarape. Ko che rekove che aipotami nde nde resãi mbyky. Mba'éiko ha'éta pe jojáva reikoseve oje'érõ. Oikuaáva entéro la mba'eichaitépa ndéve rohayhu. Pene mborayhu ág̃a che ijopytáma oke. Asapyminguévo ha'emi jeýne che orohayhu. Julio César y los Mágicos de Amor. Che muñeca híro oikuateíva otroite hendápe reko chehegui. Ha'ére el destino ñañeitei repe'a pya'e ág̃a chehegui. Che muñeca híro mbyaseteíva nde rehe añohẽ ko che resay. Ko che jyva árigui rejeíva rohechara'u rohechasete. Che muñeca'i nde copa ára removy'aite ko che korasõ. Ne porã jajái ni jaikomparable che aguarasy va'ekue nde rehe. Che muñeca'i che mba'etéva nanegavarãi araka'eve. Hi'ãite jey jepe jareíma ko che jyva ári ta nde rembiapo. Che muñeca y che mandu'aite nde ra'e va'ekue che ilusión de hogar. Tekovia ko'ág̃a ñembyasy hasýva ha che mbyesaýva che ñe'ã jopy. Che muñeca imba'éicha ikatu la ne rene'ỹ añeconsola. Tekove ñaña ñe'ẽkausaite asufri asy ko nde tapére. Che muñeca hína remediavégui ñane tyre'ỹ ñande ojohegui. Tupã oikuaa che asufrivaha ndachepo'aimígui ág̃a Che muñeca'i ndéve topyta ko che purahéi ndéve g̃uarãite. Eikuaa hag̃ua con el tiempo nembyasývaha nde jarape. Che muñeca'i he'íva purahéi péina pévape purahéipe jajedepedíma la mitã jafalta hína ocho minuto'ítema ñag̃uahẽ hag̃ua la ocho pyharépe avei ha rome'ẽma ore aguyje hína ore agradecimiento tuichaháicha avei ore pytyvõharakuérape. Ame'ẽ hína che agradecimiento ombokatúre omombaretére hína ko tembiapo ára ha árante Metalúrgica Velázquez, el amigo Luis Alberto Velázquez. Muchísimas gracias. Ha upéko hína avei Show Center Karaoke. Agradecimiento Néstor Villanueva, jefe de la comisaría quinta, comisario Leonor Barrios, Loga y asociado licenciado Aniceto López. Ame'ẽ hína che agradecimiento tuichaháicha Motorrepuesto CR Cristian Luis Roja. Avei péicha agradecimiento Tupã Isy tohovasápe imba'apopy ikatu hag̃uáicha osẽ porãmbaite chupekuéra siempre itrabajo. Avei maymáva peime va'ekue japysakápe hína ko'ã ko tembiapóre ore agradecimiento rome'ẽ peẽme hína avei ha Tupã Isy avei tohovasa pende rekove tapehasa porãite ko fin de semana. Che mba'apoirũ Oscar Ramón Mendoza. Nueve meses de sacrificio chendive avei ápe omba'apo. Ha ame'ẽ chupe che agradecimiento peteĩ persona profesional katupyry ha'e ndohechakáiva chéve nunca tova vai ha entonces igusto ñamba'apo hendive ame'ẽ chupe hína avei kua ko árape agradecimiento tuichaháicha. Siempre che pytyvõ ha'e upévare hína nde Oscar Ramón. Ame'ẽna che aguyje tuichaháicha ndéve avei pe reikuaáre hína responsabilidad mba'éva ajépa kua ko trabajo. Ha'e mayma hína pe japysakáva hína ko ko rembiapo rehe enterovetévape agradecimiento tuichaháicha kua ko árape ame'ẽ. Ha iporã peche tapehasa porãite ko fin de semana. Ha'e Tupã ha isy tohovasa pende rekove. Ore akykuéra opytáta hína purahéi purory porã péicha he'i ore katu ja romolí ñomoapypore ha japyta upéicha. Che aime nendive vy'ápe. Ha'e añeconsolavo rehendu ha ko mba'e.